Tervitusi teilt, jalgpallisõbrad, Sohkene tee tasku ning pikk ette ja ise järele alustab oma 249. saatega ja mõistagi selleks, et rääkida kõige olulisemat jalgpallijuttu maailmas. Tere! Minu oli Kasper Elissar ja täna siin on meil lõbus saatepaneel koos eemalt. Hakkame tulema kõigevalt siis eelmisel nädalal ka oma sünnipäeva tähistanud Kristina Kangur, tere. Sa midas kõkutad sa kogu aeg, mis palju enne veel kord tulnud järgi. Aitäh. Ja Markus Jürgens on ka siis selle aastal esimest korda ja lõpuks siia meie juurde jõudnud. Tere. Kuidas läinud on Markus vahepeal sul? Ei jõua vist, me ei jõua jalkajuttude juurde, kui ma rääkima kõigest, sest viimati käisin ju detsembri alguses. Ma küsin seda, et kas sa jõulude ajal kadunud 60 sekundiga vaatasid kõik televisioonis näites? Ei vaadanud. Ei vaadanud või? Ei vaadanud. Isegi mina vaatasin. Aga ma see aasta vaatasin kõik visa hinged ära. Kõik. Aga kuidas sa oma nagu aegade lemmikfilmi ei vaadanud siis? Ma ei ole öelnud, et see aegade lemmikfilm on. Interstellar on mu lemmikfilm läbi aegade. No, aegade lemmik stseen. Ei, ta on hea film. Ei, ma ei vaadanud seda. Ma ei teanud, et see oligi isegi. Ma vaatasin ainult visahinged ära. Ma kohe mõtlesin su peale. Ei, ma vaatasin visahinged ainult. Visahinge, jah. Vist on äkki viies osa isegi vaatamata. Vaatan ära. Kangur, kuidas sulles mõõdun? Ma neid visahinge viimased osi küll ei soovita vaadata eriti. Need on ikka väga, väga piinlik filmikunst. Nagu. Jää nende esimese kolme juurde ikka. Okei, neljas on hullemaid. Kindlasti on hullemaid, jah, aga noh, okei. Okay. On hullemaid, aga see ei tähenda, et soovitaks. Aga sul läks siis? Hästi. Hästi, jah. Sünnipäeva pidu, kuidas? Meeletu. Kahtle. Meie vanuses võtta rahulikult nüüd. Põhjusega. Irooniat ei tajunud hääles, kui ma ütlesin seda. Või. Ei, läks rahulikult hästi. Kõik on hästi. Täna ka tegelikult üks sünnipäevaline mees, kes on siin ka laua taga istunud, Ott Järvele, palju õnne talle. Ja huvitaval kombel on see, et kui Ottil on sünnipäeval, siis kingituseks Risto Sarapik sai Tavasalust kinga. Ma ei tea, kas seal nende see vana mingi kommentaatori koostöö on... Kõdegi... Kommentaatori needus on see. Ma ei tea, jah, midagi on seal ikkades. Ei, sa tõmbad need paralleele, need ikka väga uljalt siin nagu, et... No ühel päeval, kus juhtuda ei saa juhtuda. On need punktiirjooned, siis siin ei olnud sedagi praegu. Sa kohe vedasid sirgelt joone ära ühest kohast teis. Ei, no ei tea, jah. Huvitav, nagu, et Sarapik ikkagi ju igas klubis on nagu sellised mehed, kes on nagu see... Käilakujud. Mis nad on, jah, käilakujud ja aumõistus, südametunnistus, kõik need, aga et, näed, proovitakse nüüd siis teistmoodi. Noh, mitte nagu võõramehega vist peatreenerina, aga noh, ikkagi. Et aga jah, klubis see jääb, ametis jääb, eks on natuke see ka vist, et Eesti klubides tihti, kui sa ühte tööd teed, siis on väga suur tõenäosus ja võimalus nagu väga head tööd tehes ja hingega panustades ennast ka nagu tühjaks tõmmata. Et see on asi, millest me oleme ka tegelikult ju rääkinud. Et ärge laske inimestel ennast vigaseks töötada. Et võibolla siis vahel ongi hea, kui tehakse nagu ka väikeseks samm, ma ei tea, mitte isegi tagasi, aga kõrvale või natuke teise ametisse või midagi. Inimressursid on ka natuke piiratud, et see nüüd mingi auasi ei ole, kui igas ööpäevas 20 tundi tööd teha. Markus, sul päriselt pole ühtegi lugu rääkida või? Mõtlesin, tal on liiga palju. Mõtlesin, mul on väga palju lugusid rääkida. Igasugused uputustest kuni kodu uputab või? Uputus, jah. Ülevalt või? Ülevalt. Alt on rass sügisest. Sügisest alates või? Ja nüüd leeti süüldan üles lõpuks. Saad lahenduse? Ei, saab lahendise. Süüdlane peab olema, see on kõige tähtsam. Ma mõtsin teile mängu siin enne, kui te siin jahusite. No seda sa kõige joonistasid. Selle tegin aasta kokkuvõtteid ka. Ja siis ma mõtsin, et ma loo asemel räägin nagu... Ma ütlen kolm numbrit teile, te peate ära arvama, mis asjad need on. Siis nagu noh, eelmise aasta kokkuvõtte. No nii. Eks sinuga seotud või? Minuga, jah. No nii. Nii. Kolm numbrit. Nii. Esimene number 5 miljonit. 163 290. See on sul see... Mis see on see eelmine aasta? 2023. Sul see ettevõtte käive on see. Õigus. Aga 5 miljonit. No 5 miljonit 163 290. See mingi number on muidugi. On. Ma olen teile sõike mõnigi. Ai, sealt... Kaamerataja teadis. Info. Sammud, mis tegid? Sammud 2023 kokku.
Kõva. Kiidan. Okei, teine number, 2958,57. Oota, 2958,57. Need on sul need maratonid või? Jooksusammud? Ei. Maratonid, triatlonid. 42 kilometrit. Ja sa mõtled nagu... Cirka 40 000 sammu kohe. Nagu võistlusminutid. Ei, see ei ole võistlusega seotud. See on üldse eluga seotud. Eluga seotud. Kaks... See on see käib. Ma ütlen 2958,57 eurot. Oh. See on see käib siis või? Õnneks mitte. See, no ütlen ära, sest ei mõtle seda vist välja. See on sendi pealt see summa, mis ma kulutsin 2023. Aastal kõigele, mis läks kurgust alla. Oh. Toit ja toiduained. Ja väljas söömised. Kolm tuhande? No meil on kodus on tegelikult vastutab sellest teine isik suures okay. pildis. Ja see on ju võtad siin 300 eurot. Kuus, jah. 10 eurot päevas keskmiselt. No natuke alla. Mm-hmm. Ja teine summa 2039,67. Ka eurot. Arved või? Mis arved? Esitasid. Õnneks mitte. Õnneks oli rohkem. No. Selge. Mis oli 2000 midagi, eks ole? 1100 lõpp algus. Mm-hmm. Ei, mõtle, ei tea, ei tunne nii suuri numbreid. Ei, no. Toasoe, vesi, saun, küte. Nii vähe. Terve 2023 kokku. Nii vähe. Ilma telijate. Ja täpsustus. Siin mõnel on... Oh, see on ju küll väga okei. See on väga vähe. Ju. Sosse. See on nii suur õrteri. Siin mõnel mehel oli ühe kuu... Sauna ka, jah. Jah. Sosse. Ma vaatan seda pörsinda. Alla 10 läheb kilovatt tund, siis ma olin ikka sauna sisse. Siin mingi sõber arvates, et kui ta oleks siin selle 2000 hinnaga pand, siis see oleks 70 euri sauna. Aga sa oled ka see mees nagu need soomlased, kes et siis kui nagu on plussis, et siis... No ikka. Siis istub saunas 4 tundi. Ei, aga jah, selles mõttes, et see on aastane kommunaalkulu nagu. Elamispinnal. Teeb kadedaks. Jah. Elab eramajas. See lõpust teebki kadedaks. See juhu, et mul on mingi kiiks tekinud, et ma vajan mingid imelike numbrid kirja nagu sendi täpsusega. Miski pärast. Et saab nagu mingi pildi ette. No, eelarvalt peab tegema. Oled siin ettevõtja. Tavai jalka jutud juurde. Läheme jalgpalli juurde. Eesti Koondis alustas siis ka oma aastat ja alustas oma aastat Küprsel. Esmalt treeninglaagriga ja siis... maavõistusega Rootsi vastu, mis ühel hetkel meenutas võibolla jalgpalli kõige vähem, aga lõpuks tegelikult jalgpallimäng oli Eestil 1-2 kaotus, Kevar Palumets oma debüüdil lõi siis Eesti juhtima tugevas vihmasajus, Sebastian Nanasi viigistas ja Isak Kiesi Tielin lõi siis teise poole alguses vahetud pärast seda, kui Palumetsal oli nurgalöögis peaga olnud hea šants, lõi siis Tielin kontrast sisuliselt kohe vastu 2-1, aga mis see mäng meile tõi? Tõi ta meile ühti kokku 7 uut Eesti koondislast. Ja võibolla enne, kui siin kuidagi väga konkreetseks läheme, et kuidas muljed olid? Noh, nagu sa ise ütlesid, et ja nagu ikkagi mis nagu kõlama jäi sellest, et eks ta nagu mõlema treeneri jaoks selles mõttes see mäng oli pettumus, et seal vahepeal oleks olnud meil seda aasta treenerit Henri Heina vaja vist pigem olnud mitte nagu häberditega seda rootslaste oma, et seal nagu jalgpallist oli asi päris kaugel. Ja noh, arvestades seda, okei, jah, nagu me juba rääkisime ka, eks ole enne mängu, et noh, selle laagri võibolla kõige, ütleme siis selle nädala kõige olulisem osa ei ole mitte mäng, vaid on see laager, eks ole, et noh, okei, mängus sa näed ka teatud asju ja kõike, aga et noh, eriti esimesel poolel seal ei olnud ju võimalik eriti midagi nagu mõtestatult teha põhimõtteliselt, hakkas ju kohe hakkas ju kallama, eks ole, enam vähem. Esimesed 10-15 minutit võibolla sai ja siis oli juba selline ukerdamine. Aga ma ütleks, et mäletan, vaidlesime nagu enne ka, enne mängu, et noh, mida keegi ootab, ma ütlesin, et ma ootaks nagu mängust mingit nagu mängupilti või noh, ma mõtlesin loomulikult mitte seda, et nagu sööt juba ilusti lippaks ja kõik see, vaid see, et nagu noored mehed tahavad, võitlevad. Ma tean, et see on kõige elementaarsem asi, mida nagu ühelt koondis jalgpallurilt üldse oodata saab, et noh, et sa nagu tahad mängida ja et sa võitled ja oled nagu, noh, antud juhul võib öelda mehe eest väljas, eks ole väljakul.
aga et seda me nägime, et, et noh, seal ka nendest nagu oludest keegi ei lastnud tegelikult väga ennast häirida, tehti nagu suudeti. See, et valdavalt või peaaegu täielikult isegi valkoosis vaadates nagu Allsvenskanis mängivad mehed olid nendest meie noortest poistest üle, kellel võibolla siin on mõnel on meeste jalgpalli kogemus, on eks ole Eesti esiliigast rohkem polegi nagu tulnud. Pole veel jõudnud lihtsalt. Et, et noh, see oli ju loogiline. See oli ju eeldatav. Et loomulikult oleks nagu äge oleks olnud näha seda, et me oleks nendele rootslastele paremini vastu saanud, samas kokkuvõttes midagi hullu ka ei olnud. Ja noh, kindlasti Thomas Häberli jaoks ei olnud niivõrd oluline see mäng, mängu pilt, mängu tulemus. Tulemus oli ju kokkuvõttes noh, nagu ädapärast viisakas. Aga tema jaoks oli olulisem see nädal seal enne, mida ta seal nägi ja ma arvan, ta teeb sellest palju suuremad järeldused. Muidugi mingeid järeldusi saab teha mängust ka, kas või kui noh, tõesti mainida eraldi siin, mida Kevar Palumets, Ramol Sillamaa, noh, kes nagu selgelt ka torksid silma seal, et nad on võimelised ka mitte ainult lihtsalt mängima, vaid ka nagu liidrikoormat selles, selles koosseisus kandma, kus tegelikult kogenumaid mehi oli ka. Aga noh, kokkuvõttes nagu kõrvalt on väga raske öelda, sest me seda, mis laagris toimus, seda ei näinud, aga ma usun, et, et Äverli pigem, ma arvan, jäi rahule, sest et sul ei ole... Ei olegi aasta jooksul tegelikult rohkem ju võimalusi niimoodi neid mehi proovida. Sellised aknaid lihtsalt ka ei ole rohkem kuskil. Et, et seda eesmärki ma usun, see täitis. Seda enam see esimese poole ja see ilm, see oli nagu noh, kahju, noh, kahju, et seal oli selline asi. Et, ma ei tea, noh, okei, nädal aega trenni, noh, kindlasti annab see mingisuguse pildi ette, aga siukse ausa vahetu ja kõige parema nagu mulje Häberli, noh, saab ikka mängust ja mängu olukorras ja võistlusolukorras. Nii-öelda. Et selles mõttes sinna see esimene poolek tegelikult nagu raisku läks. Aga mina arvan, et seal oli, jah, oli mängijad, kes seal mängisid, mängijad näitasid ennast niimoodi, et osad saavad märtsis kutse ja osad ei saa. Noh, kes saavad, siis kes ei saa. Ja meil küsitakse ka, teeme alustame lihtsamalt, küsitakse debütantide võtmes, et debütantides, kes võiks saada koondise kutsega märks, debütantide olid siis Kristo Ussar, Andreas Vaher, Nikita Mihailov, Kevar Palumets, Ramon Sillamaa, Oskar Õim ja Robert Veering. No seal paar tükki mängisid nii vähe, et seal nagu selle mängu pealt mingid järjeldust teha. Palumets aga lihtne. Palumets, no kas lihtne, aga jättis sümpaatse mulle. No kui sa võtad nagu seda ka, et on U21-st enne ka nagu väga korralikult kaptenina tegutsenud, eks ole, et, et seal nagu ei... See väga palju sõltub tema puhul näiteks sellest, et... Ega see praegu ei saa kutsid jagada, et see sõltub, kuidas sa mängid kaks kuud enne. Tema puhul sõltub väga palju sellest, et kuhu ta nüüd mängima saab, sest nagu ta ütles, et, et seal, noh, seal sulte varge, mis tal nagu ilmselt esindusmeeskonnas väga palju varianti, noh, mingid variantid on, vahetusmeest on vähe, eks ole, vahetusmeest on, aga et, et noh, ta taab rohkem mänguaega, et kas ta nüüd, kui ta saab nüüd kuskile heasse kohta, eks ole, ja saab seal mängida, siis loomulikult hüppeliselt tema võimalused paranevad, eks ole. Väga palju sõltub ka sellest, kes meil märtsis nii-öelda põhimeestest on terve, kuhu on vaja katet ja nii edasi. Et noh, mida sa muidu võiks ju näiteks selgelt öelda, et Andreas Vaher on noh, selgelt nagu Häberli radaril, sest ta on ju juba saanud siin ka tavaolukorras aagoondise treeninglaagris, eks ole, kutseid ja ta on nagu selgelt nii-öelda üks esimesi mehi, kes uksele koputab, aga kui meil on kõik põhikeskaitsed olemas sel ajal, siis on ju selge, et ei pruugi talle kohta olla. Jäti see hea mulle Vaher. Ka mulle, jah. Aga, okay, aga see okay, sõlt, seal... nii palju sõltub sellest. Aga oli okay, väga, okay, tuli, väga alba asja. Tuli seal paar alba asja sisse, aga see... Need mingid tagassöödud lompidest, kus kuit ei mõelnud, mille peale ka Häberli... Ei, no mis, Paranov tegi kaks minutit ilm samasugus. Ei, no tegi küll, aga Vaher pani seal veel ja selle peale ju Häberli, no seda oli isegi teleetri vahendusel siia Eestimaale kuulda, kuidas käratsed. Mis te teete, et lööga palju auti, no mis te lolli mängite? Ei, aga Vaheriga sama asi, eks ole ka, et... hetkel koduklubita Freiburgist tuli ära mängupraktikat või vähe. Seal oli mõrsta natuke mingi vibrahõngu oli tunda. Ei, no, alati muidugi on tunda. No. Selgeivalt on tunda. Nagu ta tunnetas ka ilmselt seda, et, et siin on nagu väga palju kaalul kas või selles suhtes, et, et kui sa praegu otsid klubi, et siin võib olla neid, kes siin nagu vaatavad, eks ole. Et, et, no, debüüt. Ma nagu seda, et, et debüütil kerge vibra on nagu, ma ei no, jah, taha. Nagu, et... Postist mööda jooksmine ka väga head muljet jätnud. Ne. Ei noh, oli head, oli halba, aga see oli peaaegu kõikide puhul. No teise ära veel, noh, jäi nagu... Ja, no, no, ei, noh, tuli jah, sisse, aga noh, pigem nagu oli näha, miks ta seal, miks Häberli teda soovib seal näha ja ilmselt tulevikus hakkame järjest enam nägema. No Mihailovist
rääkides siis debutantidest siis. No, mida sa seal, tema tugevused on hoopis muud asjad, temale, mulle ta hullult meeldib nagu, midagi temas on nagu selline hea nõks. Hästi meenutab, mul, hästi palju meenutab mulle Sinjavskit miski pärast. Tas on nagu kerget, tas on nagu vaata kerget sellist, noh, kunstliku inge mina ütleks. No, jaa, aga kui ta, jaa, peab jaa. Siin, kui ta peab siin oma nurga lippures põlvest all kaitse asendis selle aliga olema, siis tema need trumbid ei tule nagu üldse välja. Et tema seal vaata natuke seda, seda nahaalsust nagu, eks ole, kõige paremas mõttes ja noh, sellist nagu teha tahtmist kõdagi, et see, ta ei lähe nagu kunagi niisama väljakul olema. Aga jah, selles rollis ta... Kui ma vaatsin seda alkoosseisu ja noh, kui see mäng algas veel normaalsetes tingimustes ja mida ka Häberdi oli varem öelnud nende noorte kohta, et no kas või Sillama puhul ta oli enne mängu juba öelnud, et toob sellist sirgjoonest ja üks-üks momentides ettevõtmist, mida on nagu rahvusvahelis jalgpallis nagu väga vaja, et keegi teeks need asju. Mm-hmm. Ja minust Mihailov või Sillama on mõlemad sellised, kes selles mõttes ongi nagu kunstnikud ikkagi, et seal... Ei, no, ärge liialda, ei, no, kunstnik. Ei, selles mõttes... Kunstnik jalgpalli väljakul on ikkagi... Kui sa mainid kunstniku, siis ma ikkagi hakkan mõtlema nagu vähe suuremat asja. Jah, sa mõtled nagu mingid pirlasid asja, ma mõtlen nagu... Kostja Vassiljev pirlasid aani. Ma mõtlen nagu ütleme siis sellises nagu olek võtmes, mitte nagu, et sa on ta tiitlid, aga nendel on see, et noh, ongi Mihailovil, iga mäng ta teeb kanna sööduna. Sa tead, iga mäng, et ta teeb sul vähemalt ühe kanna söödu, mingid sellised asjad. Kui sa võtad praegu kõrvale ja tõesti järgu jumalistki nagu valesti aru saagu, et see on nagu hea halb võrdus, et näiteks Kristo Hussar, noh, ta ei ole seda tüüpi, ta on selline kõva töömees, eks ole, noh, kes nagu samas kellele sa saad seal taga kaitses kindel olla, kes teeb oma asja ära alati, eks ole. Mõtled sellest nagu Karl-Erik Lõgendi tüüpi kunstnikut? Ma mõtlen sellest nagu rahvameest natuke, et jalgpalli teaks, no, sellest, meist... no ütleme, mis on kasvai nagu brasiilastel sees. Meest, kes teeb ebastandardseid asju nagu aega ajalt. Kui sa kogu aeg teed, see on ka jama, aga nagu aeg ajalt tuleb teha. Et sa ei ole ainult see, et sinu nii-öelda, ütleme siis, ebastandardsus on see, et sa teed sama üle aste ja siis tõmbad palju ühele poole. Et sa teedki nagu mingid asju, noh, proovid mingid kannaga mingid nõksud, värgid, särgid, noh. Siis ta on ju Flora mängija, Flora, see on nüüd uus peatreener. Hakkud toimetama siis. Jaa. No praegu on veel, noh. Et see, mulle tundus, et Häberdi seda nagu tahtis ka näha ja aga noh, ta ei näinud, sest vihma saades. Ja tõesti, sest Mihailov oli surutud, noh, nagu kaitsetööd tuli teha. Aga kanna sõid ikka pani ja ei, seal jah, köksis jah. Natukene olude sündil. Mis sulle ei sobinud? Ei, noh, köksis ja pani kanna söötuna. Ei, noh, kift muidugi, noh, pani... Aga ei, no, tõsiselt rääkides siis... Ei, no, see on lihtsalt nagu tuima eestlase vahel on see nagu... Ei, no, muidu, jaa, ei, ma räägin, ei, ma olen nõus. No, silla ma sama moodi tõmbab kanada kas läbi. Et, aga lihtsalt see, no, Mihailovist rääkides siis, ütleme, kui ta saaks seal vastase väljaku poole peal ainult ilma kaitses osalemiseta mängida, siis oleks nagu märksa giftim, aga noh, samas tuleb ka tõdeda fakti, et... rahvusvahelisel tasemel ilma kaitsefaasita nagu väga kaugele ei purjata. Mille Ramal Sillama õppis Belgias väga kiiresti ära enda sõnade järgi, eks ole, kui sa seal kaitses ja mängi, siis sa ei mängi lihtsalt. Mina selles mõttes üllatusin, et Mihailo Valkosses oli, et ma just mõtlesin, et nagu selles formatsioonis ei ole tegelikult Mihailo veel kohta, aga näe prooviti seal wingbacki koha peal, et noh, Mihailo natuuris, noh, wingback, noh. No, võibolla see on vaata natuke läheb kokku sellega, mis juba oli siin kohe näha siis, kui koondis kogunes, eks ole esimestes trennides, et nagu natuke tehakse selgeks ka, et mida on vaja rahvusvahelises jalgpallis läbilöömiseks. Et ei saa nii, et mul on nüüd see üks trump ja ma nüüd teen seda asja. Ei, noh, kui sa oled ääre mängija, siis eriti meil selles koondise formatsioonis, eks ole, siis see tähendab ka väga palju kaitsest. Ei, no, eriti meie koondises. Ma räägin just, eks ole, ja eriti meie koondises, eks ole. Et noh, Vlasi Sinjavski mängiks ka väga hea meelega suurem osa ajast just täpselt. Teeks oma selle pette ja läheks jälle keskele vasakult ääret, eks ole. Et ei saa nii. Tuleb kaitses ka rügada ja ta on seda väga hästi näidanud, et saab hakkama ka sellega, kui vaja on. Ja samas see ei tähenda seda, et sul nagu rünnakul teravus täiesti ära kaob, et seda... See võis olla täitsa ka vabalt natukene selline tagamõte, et noh, näidat, et mida on tarvis teha, et jõuda isegi sellele tasemele praegu, eks ole, selle Rootsi vast. Noh, rahvusvaheline tase ta selles mõttes on, et nagu öeldud, Allsvenskani mehed, eks ole, Rootsi kõrgliga mehed.
No kui võtame siit sammu edasi selle pealt, et, et rääkisime debütantidest, aga kes siis seal veel on, ütleme siis laiemalt sellise näoga mehed, kes mingisugune mulje etsid, sest seal oli ju teisi ka, kes ei olnud debütantid, aga, aga said ka oma, oma võimaluse seda puhku kätte. Ainsalu tuli ju täitsa visakalt sisse. Tuli? Nõus. Väga? Jah. Noh, tuleb arvestada temaga edaspidi, ma arvan. Tuleb jah, aga ta on suhteliselt sarnane tüüp juba visuaalselt ka sellele palumetsale isenesest. Ja noh, sellel on nagu tihe ka sellel tema positsioonil muidugi, aga, aga ei, ta noh, seda vanust ka juba ja peaks nagu jagama. Aga noh, ei tea, ka seal keegi millegi aga mitte. No vaata ühtegi sellist meest nagu, nagu silma ei paistnud. Ühtegi sellist meest nagu ei olnud, kas oleks nagu ilmselgelt latijalt läbi pannud ja samas nagu ühtegi sellist, vähemalt minu jaoks nagu sellist ei olnud, noh jällegi olusid arvestades ja samas kedagi sellist nagu ka ei olnud, kas nüüd nagu mingi megamängu oleks teinud, et noh okei, palume, et sa võime kiita, aga et noh, ta nüüd ega ta nüüd ise ka, ma arvan, pilvedesse ka ei tõuse selle mängu pealt. Aga värava nagu, noh, selles mõttes ehitas ja ise ja lahendas väga ilusti, et, et kiitus sellegi eest. Ei, no muidugi, muidugi ei ta, ei noh, natuke oleks vaja tal seda siukest särtsakust plahvatust tema mängu nagu võibolla lisaks ja päris huvitav asi on sealt tulemas, et, et juba kõik need liigutused on nagu siks, et noh, jalgpallil liigutused, noh, kõik see värav, mis ta lõi jumala väga ilus värav, hästi see väike puude, mis ta tegi nagu, et ta saaks täpselt vasakuga lüüa. Et ta sätis selle palli endale seal ette. Vaata, kui paljud noored mehed sellise koha peal nagu hakkavad rabistama, eks ole. Et, et ta võttis minu mõnest nagu väga rahulikult. Oh, sain palli kätte ja siis sellest on juba, mis ma nüüd tegin. Tal oli kõik läbi nagu... Indas ära, et tal oli seal aega ja ruumi teha üks lisapuude, et sätis see pall õige nurga alla, et siis et oleks kõige mugavam vasuke jallaga sinna taha nurka sätid. Ilusti läks ka nüüd otse õhust. Need on alati jalgpallurite jaoks üksed. Mõnused, et ainult võrk sahiseb, seal ongi konkreetselt võrk sahiseb. No seal maad mööda ei saanud panna, see oleks juba lompi kinni, et tõenäoliselt selle ajal. Aga jah, jätis tema, jätis nagu sellise päris positiivse mulle, aga jah, ma olen nagu nõus, et nagu ülemäära keegi mingit jalaga ust nagu lahti ei löönd, aga ansamblist välja ka ei langenud. No, võib olla väike pettumus, et noh, näiteks Luka Miller, kellelt oleks nagu selles koosseisus oodanud, võib olla mingit nagu liidrirolli võtmist, aga noh jälle ärme unustame seda, et nagu meil mehed tulevad ka. Ei, no nad ei ole inimtüübilt sellised, nad ei ole Miller, Miller on pigem siuke vaiksem, Luka on ka siuke, aga ta ei ole siuke. Ei, ma ei mõtle üldse seda, et sa oled hakkad seal juhendama või midagi, eks ole. See on kuidagi natukene seotud. Silma paistavad mängu võib-olla, aga ei, noh, see on jälle siuke norimine ka natukene, et me, noh, kõik tulevad ka, eks ole talve puhkuse pealt ikkagi nagu, et nüüd nõuda, et oleks selline teravus nagu jälle, noh. Võib-olla on palju, ma ei tea. Aga mis vahepeal seal, kuna pealtvaatajad oli nii vähe, siis kui see vihma sabin seal vaiksemaks jäi, siis oli mul küll telekasse kuulda, oli mingid siukseid neid noorema generatsiooni neid hüüdeid sealt väljaku pealt, et mingi mis seal, et avai kannatame või pingutame või mitte sellisena nad ei hüüdnud seda, aga kuidagi need siukseid natuke veidramad väljendid on, et aga noh, need on asjad, mida ei ole viimasel ajal nagu Eesti koondise mängus kuulnud või tähele pand, et noh, et noh, see tuligi oma vahel poiste pealt ja oma vahel, nüüd on vaja kannatada, nüüd on vaja... Ja seal siis, kui veel vihmagi sadas ja siis veel oli ka, et mingi noh, täie tuhiga ala või... Jah, mingi natuke nagu veidra need välindid on noortel, aga... Aga no üksteise ergutamine samas on... Aga huvitav, et Markus Jürgens praegu identifitseeris ennast vanamehen ära või? Vana meistri. Ei, ole viisak, saate külalise suhtes. Oota, meil on üks mees, on ikkagi arutamata veel, nagu, et meil on ikkagi ekspert selles mõttes olemas, et Karl-Andre Valneri partiid, kuidas hindab Eesti suurim Karl-Andre Valneri esituste hindaja. Valneri agent. Agent, jah, täpselt. Valneri agent. Ei, no mis... Küps esitus, järjekordne küps esitus. Olemas. Järjekordne küps esitus. Ja on vähemalt teada, et on mees, kellel saab loota.
Mul selles mõttes... Välja löögid normaalselt kõik värgid segid. Valnerile selle eest küll kiitus, et kui seal need keskaitsed plömmerdasid oma nende vette löömistega, et siis ta ikkagi no, päästis päris mitu korda ikka oli valimiseks. Ikka väga palju halvemast. No, et see oli, aga tegelikult debütantidest ma ühe mehe ikkagi veel nagu mainiks, tegelikult me siin peaaegu kõiki oleme rohkem või vähem puudutanud, aga tegelikult Kristo Husser üllatas mind positiivselt, et kuidagi väga nagu ei olnud üldse üks muljet, et oleks debüüt või esimene mäng ja seal teisel poolel ka, noh üldse kui, noh koondis proovis seda vähe kõrgemat pressi teha, mis õnnestus mingitel hetkedel nagu täitsa hästi, et seal ka Uster oli nemast üleval ja et mulle nagu, ma ütlema, ma nagu natuke positiivselt üllatasin, ütleme semade, et ma oleks seal võibolla mindingit, ma ei tea, midagi mitte nii head oodanud, et mulle Uster meeldis. Kas meil käis vist mängijatel antud hinnatest ka läbi selline, noh, ega sa nagu Eestis väga palju kõvemat komplimenti teha ei saa, kui et Taio tenistelik esitus. Et see, noh, ei jäänud nagu mingi jamaga silma, tegi oma töö korralikult ära, vaat sellised mehi on ka alati ju tarvis need kõikide nende sinu nende kunstniku hingede ja kõige nende kõrvale, eks ole. Et selles mõttes nagu väga soliidne sooritus. Mis Frank Liivak oli ainuke, kes ei saanud peale või? Ei olnud ainuk. Ei ainuk. Roosnub Pank. Kes ei Roosnub ka või? Roosnub ei saanud. Pank ei saanud ja noh, väravavaid muidugi. Skivile ja Põrk. Et selles mõttes, et ta oli kokku lepitud 10 vahetsust. Ja meil oli kaasas oli 20... 4 või? Sota vaatan. Väravahti ka ei vahetanud. 9 vahetust me tegime. Nii et 10, 11, 12, 13, 14. Seal osad okei siis ei saa. 25 meest oli kokku meil. Aga jah, noh. Selles mõttes, et nendele debütantidele jääb see mäng ju eluks ajaks väga eriliselt meelde. Neid ei juvita absoluutselt mõne aasta pärast. Aga see mäng... kas oli vihma või on vihma või... See mäng jääb kui mõnele vanemale mehele meelde. Sõukest tingimustes mängid see ikka jääb meelde. No ega see on, mis seal, sadas vihma ja olid lombid, lasine. Eesti mehed ikka mängid. Ikka tuleb ette ja ega seda tuleb igal pool, et ei, tuleb, mina mänginud ja... Ei, aga ma nüüd ei mäleta. Kui sa mõtled oma karjääri peale... Aga püüdine jääb ta meelda, jah, selles mõttes. Aga mingid nagu rämedama ilmaga mängimist ikka jäävad meelda, Väga ähmaselt, Kunagi, ma ei tea, 8 aastat tagasi oli Paides mingi ilged lombid, samasugune oli meil Paides, aga... No näe, mäletad ju. Suutsid ähmaselt mäletan midagi. Sa oled liiga palju mängin lihtsalt selles. Ei ähmaselt midagi mäletan. Ei, no võt see ka, et koondise mäng, et koondise mängudus sul ikkagi tõenäoliselt sellised väga palju ei tule. Ja just, et koondise mängi, et väga palju teil debüüt, et see lisab nagu seda... Sellest meelde jäädavust sinna sellele asjale. Ei, no kindlasti nagu oleks võinud ka mingid asjad nagu paremini olla, et noh, see on ka täiesti selge, et see nagu esitust ja kõike seda, et nüüd oleme jõudsalt rahul, et Rootsilt on ühe väravaga saime, eks ole, et ta nüüd nagu hirmus hea mäng oleks olnud. Võibolla üks mees veel, et kui siin natukene nagu norida, siis nagu Mark Anders Lepikult näiteks ma oleks natuke rohkem võibolla oodanud, et nagu noh, terve poole sai ikkagi võrreldes mõne mehe. No, seal kõik tõrindatajaks rohkem oodanud, et... See on õige. Aga siin on see Sillamaa ka seal ülemäära palju. Minu arust said kõik ründajad, et samal tasemel. No jah, siin on jälle see, et nagu võibolla siis kritiseerime seda, et nad oleks mind rohkem palli saada, eks ole, nii edas, eks ole, paremat positsiooni. Lepik käis seal allpool, käis sidumas, aga üleval poole väga sinna ei tulnud. Noh, aga mul on kõik, kui siin sellest esitusest või sellest mängust kuidagi rääkida, siis ma võtseks nagu kuidagi, mul on kuidagi positiivne tunne, et ma, noh, on kõik, kui sa rääkisid siin ka eelmine nädal ja nii, et tahaks nagu mingi teadmängu näha ja noh, ma olin siuke, et nagu seda, mis suht raske näha, siis kui mäng kätte tuli, et tõtsa mingi survealt tuldi alguses, mingi lühikese sööduga välja kenasti, mingid asjad jooksid, pressing üleval toimis, mingitel hetkedel väga okeilt, et nagu see ei olnud üldse nagu nii roostane mäng, kui võibolla oleks võinud eeldada. Et muidugi see esimene pooleks seal võibolla mõjutas ka igas mõttes vaimselt ja võibolla ei, midagi ka füüsiliselt teist pooleks. Ei, olgema ausalt, pigem nagu natukene hea, et seal siuke vihm... Siuke vihm tuli, et, yeah. et iga eestlane ikkagi siukses ilmas nagu möllab ja
Aga näed, siis need mõllasime ka. Need tasemed lähevad nagu... Aga näe, mõllasime ka, et ei olnud seda, et kodusem, ei mõllanud. No. Kodusem, kodusem. Et, muidugi mõllasime. Muidugi seal... Nagu... Aga lihtsalt teine poolek olid juba normaalsed tingimused, siis, siis ikkagi oli see... See vahe nagu natukene rohkem näha. Ei no, vahe peabki olema näha, kui sa mängid Rootsi kõrliiga versus Eesti kõrliiga, aga selles mõttes, et tega ju, mis Rootsi on, Valneri pidanud ka mingit 100,000 tõrjet seal tegema, meil nagu mingi ei, seda trammi küll, jälna. Jah, seda jah, seda jah. Ma, nagu, kuidagi, noh, sa tead, et vastane on tugevam, normaalne, aga mäng ei ole mingi, et ma ei tea, ma olen koodumistus kahe käega peast kinni, et vaatan, mis nüüd toimub või et miks ta nagu üldse endast midagi välja on, et vennad pingutasid, proovisid, ma ei tea, mis see nagu väga, noh, ma ei tea, mäng see läbi, okei, kaotus, salb tunne, aga ei olnud mingi täitsa pekkis, et mis asi see nüüd oli, noh, süksid tundid on ka olnud, et korduvalt kahjuks viimasel ajal, eks ole. Et mul ei küll nagu tore, noh. Tore, no. Ja no oli tore, no selles mõttes, et nagu mul ka, nagu mul ei jää mingit halba maiku sellest või midagi, et oleks vabalt võinud olla. Et meil on olnud neid too ajalguse mänge küll, kus nagu on palju kogenumad vennad peal, eks ole, ja on siuke õudne ukerdamine nagu. Et võib-olla ongi seal esalpoolel selle viipa ja värkidega, et seal võib-olla oleks oodanud mingitelt vendadelt natukene nagu kiiremat arusaamist, et noh, millised on tingimused on, et noh, seal see nii-öelda jalgpalluri mõistuse tase kuidagi tuleb välja, et kas sa hakkad seda... Kõrdi lause see nüüd oli, mis jalgpalluri mõistuse tase? Nagu jalgpalluri intelligents nagu, jalgpalluri intelligents, mitte nagu inimese intelligents, aga jalgpalluri intelligents. Et ongi, kui sul... Need on kaks eri asja, nagu lahus. Maa on nagu lombis, on ja, et siis, et kas sa lükkad mõõda maad seda või sa panedki, ma ei tea, 10 senti maa kohalt selle nemad, et see pall jõuab teisele kohale või sa mängidki pikka palju või mis iganes. Noh, sellised asjad tulevad välja, et kuidas sa kohan, aga muidugi, eks see on selles mõttes ka keeruline, et kui väljakul on ka ühes nurgas sa saad maast selle söödu lükata, teises nurgas see ongi keeruline kohaneda, aga no, mida targem jalgpallur, noh, seda kiire. Ei, no loomulikult seal, noh, olud olid ekstreemsed, noh, seal muidugi, aga sul on mingid lihas mälus mingid asjad, mida sa oled harjunud igapäevaselt tegema ja siis, noh, tuleb sellised asju sisse, et loomulikult need tagasi söödud seal, mis see Baranov ja Vaher ja kes seal antsid, et loomulikult seal pärast need poisid isega mõtsid, et noh, lihtsam on ju selle vasaku varbaga sinna külje autise pall panna, et sa ei hakka ju Valnerile, nagu sa kirjeldasid, 10-20 sentimeetri kõrguselt söötu tagasi lükkama. Aga noh, jah, et oludega on vaja kohaneda ja mängime vihmaga, lumega, tuulega, lörtsiga, igast asjadega. Eesti jalgpalluri kaubamark. See ei ole ainult Eesti, noh. See on igal pool. Ei, muidugi igal pool. Sest meil on nagu veel kohati suht ekstreem nagu, et peaks olema harjunud sellega, et ei tohiks nagu probleemi tekitada. Aga mis siin veel üks selle, kuigi seda mängu on võimatu asetada konteksti märtsikuuga, siis tahes tahtmata Eesti inimene ikka mõtleb ja vaatab ka sellest lähtuvalt ja kui mina siin eelmise nädal rääkisin ka just sellest, sest ma ei tea, mingi vaimse fooni loomise võtmest tolle mängu kontekstis, siis kõik okei nagu. Ma ei usu, et ta halba maiku kellelegi nagu jätis, et see oli kõige tähtsam seda vältida. Nagu. Et oleks me saanud siin mingi... Tohaka. Jah, isegi ütleme, hästi koleda mängu kui mingi 0-3 nagu, eks ole. No, siis oleks ka nagu mage. Praegu on vähemalt see, et noh, okei, me oleme siin praegu juba rääkinud, eks ole, et see, et positiivse mulje, see oli pigem okei, see asi oli hea, see oli hea, eks ole. Muidugi mitte... Kõik ei pea hea olema, aga see, et siin nagu mingid plussi on siin kaasa võtta. See nagu emotsionaalses plaanis nagu noh, selle saime ma arvan. No ja lisaks, noh, okei, see mängijate teema, see on ise asi palju seal need, noh, seal Küprosel olnudest märtsis üldse meil siin Poola vastu koosseisus on, aga, no vähem, aga just Henn ja Häberli ja Indermitte, või see Indermitte, Lindpere. Juhel, tästid, ole midi. Said mingisugused... asjad enda jaoks kindlasti selgemaks, neil sai mingi töökorralduspaika, neil said mis asjad töötavad, mis ei tööta, et see oli kindlasti ka väga oluline nii-öelda treenerite tiimile. Ja just see, et ei olnud mingi 2-3 päeva, vaid said tõesti nagu neid asju lihvida, eks ole. Ja, mis nad olid kokku? Nädal või 10 päeva? Nädal, jah, põhimõtteliselt, eks? Oli. Nädal, jah? Nädal, jah, just. Et reedel kogunesid Tallinnas, laupäeval läksid, järgmisel laupäeval tuid tagasi. Aga noh, kui vaadata, jah, reaalselt, noh, on selge, et
kes meil on seal? Senjov. Senjov, Vassiljev, Miller, noh, ilmselt Baranov, ma arvan, mingis rolli, aga et noh, kas ta nüüd nagu väljakule saavate meeste seal, see on Valner, eks ole, ja noh, Peetson, ma julgen arvata, on ka üsna tõenäoliselt. Noh, kümne kandis, et mõned sealt kutsutakse. Noh, Peetson on juurde. Olnud ju Äberlil loodunud aastal väga oluline. Ja Kallaste, eks ole, et noh, jah, just. Aga et noh, neist ütleme Baranov, Valner, noh, suhteliselt tõenäoline, et ei pruugi saada väljakule, eks ole, koosseisus on siin ilmselt mitmeid mehi, aga jah, ega neid nagu väga palju ei ole, aga mõned siiski, et noh, mingi seos on nagu olemas, et päris nii ka ei olnud, et me käisime, noh, ütleme, võtad selle Rootsi koosseisu, siis seal ju, ma ei tea, palju neist meestest seal mingit valiksaari alustab, eks ole. Null. Teelin alustab. Jah. No seal oli mingi vend ju, keda müüakse 15 milliga praegu. Jah. No jah, üks-kaks võib-olla, eks ole, võib niimoodi üllatada, eks ole, sealt, et saab pingi otsa peal. Tuli varust ka veel. Kui ütles, et peab jalad maa peal hoidma. Tuli varust ka veel. Siuke vend ütleb, et peab jalad maa peal hoidma, eks ole, siis meie oma tamme. Aga tõsid, et tal vahel on raske, aga... No, ei ole halb seis vaata, kui on põhjust ära ka tõusta natuke. No, meil siin koondusega seoses, ülekandega seoses ka üks küsimus, et kuule ja vaata ja pärib, et kas Jürgenson poleks saanud tasuta kaaskommentaatori olla? On see tehniliselt võimatu? Tehniliselt võimatu see ei ole. Aga kas tehniliselt on võimatu see, et Jürgenson läheb tasuta töötega? Aga praktiliselt? Ei, no ma ju lugesin need numbrid ette siin saate alguses. Toit, tuled, saun, 5000 aastas korjamas, mis ma tasuta teen sul seda Eesti peale. Ei, muidugi. Ei, no sellest, no, ütleme... Ei, no tehniliselt on võimalik minna mul sinna putkasse sisse ja teha koos Järvelega seda mängu. No jah, aga see ütleme, aga tehniliselt ei ole ka ju nii, et sa lähed õhtul poodi, lähed kassapidale kohal, kuna ma tehniliselt ma tahaks ka teha, et kuule, no... Tehniliselt võttes, kujuta ette, et ma maksin juba. Et kuule, et nii käinud asjad. Ma lõin ise läbi need, vaata, et noh, annad oma palgast. Ma juba seal puldiga piksutasin ära, et põhimõtteliselt nagu tehtud. Et bussi võil, et kuule, mul on ka T-kategooria, et noh... Tehniliselt. Lase korra. Üks peatuse vahe. Teoorias on, ei takista miski. Ei muidugi. Sinna kommenteerima minemist. Uitav, et... Lihtsalt, et ma raiskan selleks ju korraliku portsu tunde, et ega see kommenteerimine pole ka siuke, et ma nüüd oma tagatuas panen klapid pähe ja lükkan pulja sisse. Ega see üldiselt nii ei käi ka, et kui nätlased ütlevad, et pole vaja tulla, et siis lähed, noh. Jah. Nii, jah, ei ole. Noh, ei käi ju nii. Aga noh, selles mõttes, et... Mängija ei lähe ka nagu trenni, et treener ütles, et sulle ei ole vaja tulla, siis ikka lähed nagu, et noh. See ju kommenteerimine ka, et see ikkagi ju läheb, mõni tund läheb sulle selle ettevalmis, sulle sa ikkagi töötad mingi materjali läbi, see on 2-3 tundi, siis on, lähed tund pooldest varem kohale, on 3 tundi, 3,5 tundi kulund, mäng pooldest tundi, 6 tundi, tuleb ka. Vahepeal vahe ka ajale. No, korralik tööpäev tegelikult, nagu, eks ole, et see, jah. Et ei, ma nii rikas veel ei, kahjuks ei ole, ei näe ka, et tulevikus oleks, et ma nüüd pulli pärast hakkan kommenteerimast käima. No jah, et kui tahate siin Jürgen sinna tööd pakkuda, siis ütled oma numbri ka ja seda inimestel on siin otsinud. Aga mul on see number ka teada. See on nii suur number, et see sinna paperi peale ei mahtu. Mul on see number ka teada, täpselt palju podcastid arveid läks. No, tegelikult on teada. Aga ütled oma nagu telefoni numbri, et siin inimest saad keegi täpselt tööd pakkuda, et siis... See pidi olema Googlist kätte saada või see, mis... Ainuke, mis mulle vaja öelda, on nüüd mobiirele, et miks ei vasta mulle. Ainuke probleemne. Selge, tundub, et saame siit edasi minna muud ütlesi. Mõõdul nädal tõi siis natukene ka uudiseid sellelt lainelt, et mida ja kus on eestlased võõrsil tegemas ja tore ülemineks Sten Reinkort Iirima kõrgligas Bohemiansi. Noh, tuli ta ikkagi väikese üllatusena või kuidas teile? Tuli ikka üllatusena selles suhtes, et noh, Reinkorti eelmine hooaeg ju ma arvan ta enda jaoks ka, et ta nagu väga õnnelik ei olnud, eks ole, et sa seal Solgutamine ja noh, okei, selle kohta ta isegi nagu ütleme lõi, ma ütleks suht normaalselt nagu täiesti. Üheks ära võtekki. Jah, et noh, arvestades seda, et kui vähe Flores siin peale sai vahepeal, eks ole üldse ja kõik,
aga mingi, see võib täiesti petlik olla, aga mingi sisetunne mulle ütleb, et tale võiks seal isegi sobida. Et tema tüüpi mängijale, kes tegelikult oma nagu kogu ja kasvu ja kõige selle juures on, on üpris osav. Et noh, ta on ka selline vaiksem tüüp, ta ei ole selline liider, et lähen on jalakuksed lahti kõik, eks ole, ja vahel ründaja peab olema natukene sõike heas mõttes mölakas nagu ka, eks ole, ja eriti võibolla sellises liigas, et et eks sellega võibolla tal on vaja natukene kohaneda, aga teisest küljest nagu sa nagu, noh, vaatad, et tega ta siin Eestis nagu ka, meil on need keskkaitsjad siin igasugused käinud mängimas temast suuremaidki mehi, eks ole, tega ta seal nagu hätta kellegagi ei jää, et ta ennast kehtestada oskab nagu päris hästi. Minu mõelest Kuressaare see on väga hea ikka. Jah, ja minu mõelest tema jaoks nagu väga oluline on see, et, et kuidas ta, noh, nagu ikka välisklubis, kuidas ta käima saab ennast alguses, et kui ta suudab seal ennast, noh, nagu treenerile tõestada, eks ole, et, et juhtuks seda eestlaste klassikat. No, loodame ka, et see treener, kes pikad jutud tema kohta maha rääkis, et see ka üle kolme vooru ametis püsib, eks ole, et aga ütleme, mingid eeldused minu mõelest nagu on täitsa olemas, et ta võiks seal hakkama saada küll. Et kui sa vaatad nagu Eesti mehi, kes on seal käinud mängimas ja saanud nagu hakkama, noh, miks ta ei võiks saada siis? Aga kõik sõltub nagu väga palju algusest, et kui see algus läheb aia taha, et noh, siis võib ka olla see klassika, et istud seal pingil ja poole aasta pärast oled jälle tagasi. Ei, no selles mõttes selle Flora ei tahtnud ilmselt, tema ei tahtnud Kuressaares olla, on ja selles mõttes nagu kiitus nagu sellele osakonnale seal ka, et, et noh, leiti siis selline lahendus, et nüüd järjekordne anname siis nii-öelda võimaluse või noh, mida ei anna võimalust, vaid tekitame võimaluse. Ja nii kui tal see lennuki uks siin Tallinnas kinni läheb, sellest hetkest, noh, siis on, oled üksi. Sa oled ise vastutad, ise teed, mitte keegi sind seal välismaal ei, ei võta avasüli vastu. Ja siis, kui sa siin räägid, et, et loodame, et saab käima, siis paha tihti nagu, kui me eestlased ennast käima saame, siis me oleme pingil neljas valik juba. See on oeg läbi juba. Et välismaal ei ole nii, et sul tullakse ja antakse, et, et käid seal natukene laenul ja küll siis elad sisse ja siin nipet-näpet siit sealt, et ta saab isi vaatame. Ja seda ma mõtlen, seal on kolm mängu ei löö, siis on nägemist. Ja seda ma mõtlen, et käima pead saama kohe, eks ole. Sest siin juba räägiti ka, et, et keda kõike nad seal mitu ründajat veel on plaanis tuua. No just, et nüüd on, et jälle, nii, et just, saad, nüüd on jälle see olukord loodud, et nüüd on siis see koht, noh, ma ei tea, nagu viimaselt viimasest ajast Märten Kuusk näiteks tuua, et nüüd on, nüüd on, noh, nüüd loodi kõik see, need tingimused, tehti asjad ära, nüüd ole mees, nüüd mine näita, tee toimeta. Ja kui ei tule, siis... No ja Kuusk näedeks ole ka ju tegelikult võib Eestis alustas päris okeilt, aga, aga jah, tulevad... Okei, tal oli ka tõesti see, et tal tulid seal ka lollid vigastused, eks ole, ja asjad, et mis nagu tõmbas masti maha veidi, aga... ei saanud enam löögile mingil hetkel, aga siis mingil hetkel on ka see, et, no, et lihtsalt treener räägime, enam ei usalda ja kõik, eks ole. Räägime on siis Reinkvart jõutud lõpuni, et selles mõttes, et ega just see ruum sinna rünnakule tekis ka, sest nad pohiimend oma eelmise ründa, mis pelge kõrgliigasse. Et... Ei, no see annab aimdust nagu, mis, mis tasemel poisid seal toimetavad tegelikult, et sealt liigast minnakse ju Inglismaale, championships, no, seal on, et ega seal, noh, lihtne seal kindlasti, kindlasti ei saa ole. Aga, Kuressaarest otsa sinna minna. Aga noh, selles mõttes ütleme, et agenti peab kindlasti kiitma, et sellise asja nagu läbi tegi, aga ütleme siis natukene huvitav. Minu jaoks oli see, et ütleme, et Flora teatab üleminekust olukorrast, kus nad on vist ala kolm nädalat, neli nädalat tagasi on teatunud, et lõpetasime koostöö ja tema enam meie mängi ei ole, kuit on Nõmme Kaljus trennis juba, siis läheb Nõmme Kalju trennist, läheb Iirimaale ja siis Flora ikkagi teatab, aga näe, et täpselt nii planeerisimegi, et, et see oli minu jaoks juba nagu, noh, ma ei tea. Karjääri planeerimine, eks ei, ole? No, et, jah, ma saan aru, et eks Flora on siin ka saanud nuuti paljudele ja eks nad mingid asju teevadki väga hästi ja nii ja naa, aga nagu mingitel hetkedel No, ma saan aru, et nagu agentuur on klubiga nagu palju seotud ja nii ja naa. See, no, no, natuke oli veider, nagu just kui ma loen oli... sitaate, et see nagu, nagu noh, ma ei tea. See on natuke sama, eks ole, nagu Mairo Miil andmas Kuressaare kodukale või Kuressaare pressiteenistusele nagu intervjuudeks ole, et, et nüüd Kure mulle lepingut ei pakkunud, nüüd on Kaljus loodan, et läheb hästi. Et, noh, nagu tore, et ühtepidi, et te nagu mängijale päris selga ei keera, eks ole, aga teist kuidagi on see ikka veider, nagu ja, natuke. Ma, aga,
Ma ei tea. Et selles mõttes Florale nagu kindlasti kiitus, eks ole, et oleks võinud ka öelda, et okei, et sa ei saanud meil hakkama, eks ole, nüüd tiksusid seal Kuressaare, siis vaata ise, kuidas saad, eks ole, et noh, ilmselt nad ikkagi omalt poolt ka midagi aitasid, eks ole, tegi seda. Kui sa on agenti muidugi töötab, noh. Ei, agent töötab jah, aga noh... Kas sa pead klubi jalt selle välja, no, jah, kui sa oled öelnud, jah, et mängi on läinud ära nagu. Jah, jah. Oled, noh, ära siis tee seda teada, et Sten Reinkort jätka meil. Tee, ma ei tea, oota siis, kui sul on see plaan, et näe, nüüd ta läks, aga ongi, sa ütled, et ta jätka meil. Et kui sul plaanis on... Ta on juba teise premium liiga klubi trennis, on ja sul on nagu just. Semast nagu suva, on ja... Et kui sul Excelis tõesti just... Excelis selles karjääri planeerimise Excelis just see ka nagu kirjas ei olnud, et siis läheb Kalju trenni, siis eks ole veel võibolla sinna trenni, et noh. Ma korra vaatasin muidu veel lihtsalt igaks juhuks nagu seda Jonathan Ofolabit, eks ole, kes nüüd ära läks. Mis ta tegi? 34 mängu, 15 väravat. Aga noh, vaatame ka selle meie tausta muidugi, et ta näiteks Southamptoni kasvandik ja kõik see mänginud Šotimaal enne, eks ole. Ta müüdi Bohemians siis kuhu siis? Ta läks Kortrikki. Pelgis. 34 mängu, 15 väravat. Jah. Et noh, see on, ja ei tundu, numbrid ei ole nagu mingid ülivõimsed, eks ole, aga näed, et noh. Numbrid on ründega. Ei, aga ma ütlen, et ei, no, sa ei ole see, eks ole, et sa lööd mingisuguses, me siin võime ka öelda, eks ole, ma ise siin ka vaatsin, et näe Irima liiga, eks ole, FIFA tabelis seal Soome liigast ühe koha võrra kõrgemal või. Et noh, ei ole mingi ulme nüüd. No, olge aga, nüüd rahulikud, no mida olemegi rahulik, ei, aga ma lihtsalt ütlengi, et aga seal nagu 15 väravat lüüa, see noh. No kõva. See ei ole see, nagu vaata, meil Eestis siin vennad lähevad välja, eks ole, et ooo, pani 26, no. Ja siis tulevad tirinal tagasi sealt, et saab pealegi kuskil. Ei, no seal... Teid lugusid küllalt olnud. Slaigos ka ju, see, noh, selles mõttes, et on nagu julgustavaid näiteid, et see Kalju hingekirjaski olnud Maksmata. Ta paugutas seal ka sisuliselt ikkagi võrgud puruks ju. Ei, no see oli ju läks... Eestis oli ka näha, et see oli nagu hea poiss. Ja läks sealt Slaigost, Frank Liivaku endisest koduklubist, läks ta Inglismaale. League One või? Ma ei teagi, mis põtlen sulle, mis League One jääkki. Shrewsbury Towni läks ta, kes on meil... League One, isegi tubli keskmik eelmise looval. Et jah. Aga Mata selle lõi... Rohkem kui Eestis, jah? Ei, no ta oli seal... Ta oli seal ikka tegi. Flora ju Shamrocki... Loputas. Loputas, jah. Ei, noh. Ei, ega ma ei ütlegi, et see mingi Iirima on liiga tase nüüd mingi ulme on, aga see on lihtsalt tükke keskmine liiga tase... On kõrgem. No rahvas käib tribüünil. On see, ja see jalgpallikultuur on sõike teine ja ütleme, et igal Eesti kõrgliigas, igal, võtame top 5 Eestis, Iirima liigas, ega ei oleks nüüd sõike mingi jalutuskäik. Ei muidugi. Et pigem ikkagi keeruline. Ei, no Eesti klubis, et need ju, kes on okei, Flora Witt Shamrock, aga neid näiteid, kus on iirilastelt tappa saadud, on ju ka. Ei, no muidugi on need isegi saanud ja selles, et me Eesti pundid suudavad mängida, aga ma ei tea, Taani kõrgliiga pundiga üks-kaks mängu ja õnnestumise korral tasapeli. Me võitsime ka prontpüüd võõrsil. Seal liigas tolleaegne Flora ju me ei saaks ju kuhugi. Et seda ei saa nagu nii üks-ühele võtta. Mata on mänginud, ma vaatan, League One'is praegu 21 mängus väljakul käinud. Noh, nii umbes pooleks, et alustanud ja vahetust. Üks. Aga jah, eelmise loal 11 näiteks laigus. Eestis lõi... Ikka 8 või? 9. No ja League One'is... Aga no mänge oli ka ainult 14, 14.9 ja nüüd laigus siis 23.11. No vaata, mis pundid seal League One'is on ka. No ega seal mingid lihtsad meeskonnad ei ole. Ei, muidugi see lihtsalt. Seal ikkagi need... Ikkagi päris suured nimed on seal ju. No League One'iks igatahes Reinkortile. Bolton ja Taabi ja Portsmouth ja kõik see üks klubid on seal üleval otsas kuskil. Reinkortile igatahes Iirimaal edu, et see kulub ära. No kui ta jah kuulab, vaatab meid, siis ei ole midagi siin, et isegi kui ta ei ole selline tüüp, siis ikkagi on vaja sinna rindkummis riiestruumi sisse minna ja uks lahti lüüa ja öelda, et ma olen nüüd siin ja paaris olukorras natukene rohkem isetseda. Ja nagu hea näide, no, Iirima liigast teine eestlane võtta, eks ole, kes läks ja põhimõeks mängis ennast, kutsuti uueks vaheks tagasi ka veel Markus Poom, eks ole, et saab küll. No Liivak läks ka ju tegelikult väga Kuri karjäärist Iirima läheb ka rääkima, kui tema on meie Iirima teekäija. Teeraja, puri, aga võib puri minna nagu vahe. Läks Bogdan Mašukil näiteks, eks ole. Ja Bogdan Vladislav Kreidal, kellel ka nagu Bogdan Mašuk ka nüüd praegu teemaks, tema ka siis siin kodumal natukene.
pole rääkinud ja kõik teemad on pole ka Saavitsiga rääkinud. Kuidagi siuke hästi üks kõik jällega nagu rääkida, et kas siin kolleeg Heiti Eili rääkis tema endaga, eks ole, siis mina rääksin jällegi eelmisel nädalal Nikita Andreeviga ja kõik need signaalid on umbes sellised, et nagu keegi nagu täpselt ei teaks umbes see, et kas temaga nagu on mõtet rääkida lepingust Kaljus või ikkagi ei ole mõtet. Et noh, natukene nagu siuke ebamäärane, et noh, Andreev ütles näiteks selgelt, et Vašuk ikkagi tahaks nagu välja, noh, mis on ka ilmselgelt, et ta on nii palju välismaal juba mänginud, et sa tahaks seda joont nagu ajada, eks ole. Aga noh, vaadates, kuidas tal viimastes klubides läinud on, siis ikka natuke nukker pilt kahjuks. Ei, noh, tegelikult ju Vostovakis ta ju noh, mängis regulaarselt, et ja, kas algkoosseisust või vahetusest. Ja, ja, noh, aga et see nüüd see seis on selline jälle. Ma ei julge öelda, et see nüüd kõik täpselt nii oli, aga mida mina kuulnud olen, siis noh, me teame, Vostovak on Serbia Kõrliiga üks väiksema eelarvega klubisid ja seal lihtsalt ütleme siis... aru saam sellest, et millistel tingimustel jätkata võiks lihtsalt, noh, ei ühtinud. Jaa, ei, nagu lihtsalt põhjuseks, aga noh, tulemus on see, et sa pead jälle hakkama uut töökohta otsima, eks ole, et see on nagu nukker, et üks nüüd poole aasta kaupa rändad sinna tänna, siis noh, ma ei usu, et see ühelegi mängijale nagu väga kasuks tuleb. No ja arvestades seda, et mis signaali on tulnud sealt klubist, kus ta hetkel ennast vormis hoiab, siis palkamisest me seal juttu saame rääkida, et Bogdan Vastjuki palkamisest, et ega ta ei ole nagu Eesti liiga mõistes, ta ei ole odamängija. Ja, noh, nagu Andreev ütles ka, et aga meie jaoks on nagu noorte poiste jaoks kõva sõna, kui sellise tasemega mees meil üldse trennideski osaleb, et ta annab lihtsalt nii palju juurde. Nagu, ja, Maks, et keeb tasuta tegevuse. ta võtab sellelt podialuusi nii palgast, võtab pool endale. Võt. Ta oskama diili välja rääkida. Ei, aga noh... Ei, no, poidjad, ei, mõttes, nagu, reaalsus, et me näeme teda uuel oval Kaljo särgis tõesti, ma olen nõus, nagu, et see protsent on ikka väga väike. Nagu, aga, no kahju natukene, noh, pagan, et sai siin Levadias ju tegelikult, vaata, kus koondises hakkas möllama ja tegelikult on nagu need mingid asjad vennal olemas. Aga nüüd on nagu jälle ligadi, logadi läinud seal kõik need asjad välismaal ka, et... Ja noh, kui hakata mõtlema noh, tegelikult seda perioodi ju peale seda, mis ta oli Inglismaa akadeemiat ja enne Levadiat, siis seal vahel ju ka tegelikult, noh, ega ta ei olnud siuke, no, siuke suju sõitmine. Riias tal oli hästi ja Riias ta oli nagu säras, siis läks sinna Levskisse, noh, seal väga suur klubi ja nii ja naa ja siis ja, noh, tein, No, need hüppad on ka jah, kuidagi sellised, et noh, kui sa nüüd vaatad, mis tal siis on seal Läti, Bulgaaria, Inglismaalt siis ütleme, noh, minna eks ole kuskil Läti, Bulgaaria, siis pärast Levadiat, noh, Ukrainast ei saanud asja, eks ole, Poola, Iirima, Serbia, et noh, need on ka nagu kuidagi siuke, nagu see Joel Lindberg osariikide kaart omal ajal, et sinna tänna kolmandasse kohta, seitsmendasse kohta. Kuidas kellelegi istub, noh, ütleme näiteks, eks ole, Henrik Ojama rändas ka palju ringi, aga noh, vähemalt suutis nagu mingitele perioodidel kõikides klubides ka kuidagi nagu silma paista, eks ole, nagu mingi jälja maha jätta. Et mõnele sobib see kohanemine nagu niimoodi kiiresti, mõnele jälle ei passi see nagu üldse eriti, eks ole. Ja, noh, raske on see Eesti jalgpalli elu välismaale, kas, täpselt nagu sa ütlesid, eks ole, et kas mitte keegi siin seal nagu, noh, mitte, et see nüüd mingisugune õudne avastus oleks, aga tegelikult mitte keegi siin nagu selles mõttes ei oota seal avasüli, et tule ja anname sulle aega ja vaat siis saad teha ja ei. No kohe. Siin võetakse, et teha ja kui see ja, ei seal oledki, sa oled välismaale, mõelge, kuidas välismaale siin võtta välismaale siin, jah. Just. Aga noh, Eesti on selles mõttes kõige välismaalaste sõbralikum riik, et siin on, Eestis on konkreetselt see, et kui sa oled juba välismaalase toonud ja maksad talle palka, et sa tassid teda pilpa peal nagu ükskõik mis asja, et noh, et olgu sul ükskõik kui andekad noored, aga Eestis sa tassid seda välismaalast nii, kuidas sa vähegi saad. See on ju veider. See on nagu... Et siin on... Me oleme oma keskis ka seda arutanud. Eestis on see kultuur. See on, ma arvan, see on see, et sa pead nagu just täpselt see, et need palgavahed on nii suured ja siis sa pead nagu ära põhjendama noh, endale ja vahel siis ka nagu treenerina ülemusele ja nii edasi, eks ole, et noh, miks seda meest vaja oli. Ja kui ta ei mängi ka, siis on kohe esimene küsimus, et mis mees see veel on siin. Apache Moon. No täpselt. Aus küsimus, kus juures tegelikult ka ju nagu selles mõttes, et noh. Aga noh, Vastjukist rääkis, me oleme tema seda personaal küsimust siin ju varem ka puudutanud, et tema vajab väga konkreetselt sellist, ütleme, hästi soosivat keskkonda ja sellest personaalset lähenemist, et võt, kui keegi nagu, noh, kui me siin rääkisime saate alguses nii-öelda kunstnikust, siis
tema on ka üks siuke, kes võib jalgadega väljaku peal maalida ja tegelikult on tegemist hästi andeka vennaga, aga noh, lihtsalt see tööeetika ei ole nii paigas ja ütleme, et nagu vaim saaks olla väga palju tugevam. Ma ei tea nüüd, kas on vaim tugevam, et no ta ikkagi mingit retkedel ta võib sul plahvatada ja ära sõita kuskil, aga no viimasel ajal ei ole juba. No on läinud paremaks, aga no see Nooremana tal oli jah rohkem neid probleeme, et võtsis mingid loille punaseid ja asju. Aga ma hakkasin muidu seda ka vaatama, et nooremana. Ta on ju tegelikult 28 juba. Et see on, noh, mängumehe vanus nii-öelda. Sinu jaoks on muidugi noor. ei, aga no tegelikult, et ta ei ole noor mängija. Siin ma olen veel vamastanud siin need mängijaid. Siin Märten Kuusk on ka juba päris korralik. Joonas Tamm ja Karol Mets on 30 plus rahulikult. Ei, ma lihtsalt mõtlen, noh, ta ei ole noor mängija nagu enam, et teda niimoodi jah. Välismaal kuskil nagu seal tahetakse, nagu seal ei ole mitte mingi. Eestis on ajal noori andekas 26. Jah. Aga et noh, seal välismaal ongi just see, eks ole, et sellises vanuses mängijalt noh, oodatakse nagu kohe tule ja tee, eks ole, eriti ründavam mängija. Selles mõttes on jube kahju, et Marko Savitsi näol, eks ole, seal Ostavakis oleks tal just nimelt nagu ka, noh, sa tead, et treener, kes sind teab, tunneb, usaldab, kui palju teil on välismaal sellist privileegi, eks ole, et sul on seal selline treener. Kellega ilmselgelt, muidu ei oleks ta ju sinna läinud ka, eks ole, aga ilmselgelt peab olema nagu klapp, eks ole, et kes annab sulle, ütleme, mingisugused väiksed asjad andeks teades, et noh, sa võid sähvatada, kõige lihtsam Tarmo Kingi näide, eks ole, Gordon Strachan teadis ka tõenäoliselt tema nõrkus, aga ta teadis, et on see Trump, siis tuli teine treener, kes hindas teisi asju ja mees oli koosseisust väljas, eks ole, et noh, See on tohutu vedamine, kui sa sellise treeneri otsa sattud, et selles mõttes oleks eriti kahju, kui tal seal edasi ei lähe asi. No, Märte Kuusest ka siin põguselt juttu, et peaksin nüüd lähipäeval saama see deal poola esiliga Tovitsega tehtud, et eks näis, kas täna võibolla kui saada on eetris, siis on juba tehtud, võibolla mitte, aga kui poolakad ei tee jälle nii nagu Karlomet Nõmmega seal, et leiutavad mingi vigastuse ühte õlga ja teise õlga ja igale poole ja siis meil Kaspar Rõivas see põtleb, et kuule see on kõik korras, aga noh, jah. Kuskil ta peab nüüd jalad alla saama jälle, sest et noh, kuigi ma mäletan, et ta ise oma eelmise hooaja ütles, nimetas nagu heaks hooajaks, enne kui ta siin võipasti tagasi läks Floras, siis noh, mina küll nagu sellist kuske ei näinud väljakul, keda ma olen harjunud nägema nagu just enesekindluse mõttes ja noh, ikkagi sellest siis tuleneva ka teatava mängu taseme mõttes, et aga ta halb ei olnud, seda kindlasti mitte, aga nii hea ta nüüd ka ei olnud ja koodise mängudes minu mõttes see paistis, noh, nagu mingites mängudes veel rohkem välja, mingid häid mänge oli tal ka, aga see on ka selge, et kui sul on mingi teatav selline ebakindlus, noh, nagu kuskile hinge jäänud, siis noh, see võib mõjutada, et ma Poola on selline uudselt libe tee Eesti jalgpallurite jaoks olnud viimasel ajal, et Poola esiliiga võibolla eriti, et minu mõttes seal on nagu eriti hüpliku meelelaadiga, no ma ei tea siis, kas treenerid või omanikud või noh, sõltub klubist, kes seal nagu rohkem ette kirjutab. Aga noh, kui nüüd seal ka tuleb jälle mingi selline kõlkumine nagu põhikoosseisu pingi vahet, alb oleks natuke, ei ole meil nüüd häid mängijaid nii palju nagu raisata siin koondise keskaitses ka, et mängu aega ma loodaks talle. Mul on kahju sellest, et kui siin ütleme 10 aastat tagasi Eesti koondislane oli Poola kõrliigas põhimees, et siis nüüd me oleme seal Poola esiliiga peal, et noh, see on meie reaalne seis, noh. Ega sa ju mängid seal, kus on sinu tase. Võtta meil viimased, noh, nii-öelda need A-koondise päris mängud, eks ole, pane siis nagu, noh, arme nende vastastes Rootside ja Belgiatega võrdleme, eks ole, aga vaatame, kus meie mehed mängivad nagu ja kui palju nad mängivad. Ja ega meil need, noh, seda me oleme rääkinud, ega meil need edulugusid palju ei ole, et väga oleks tahtnud, et Karol Metsa valimine aasta jalgpalluriks ei oleks olnud nii lihtne. No poolakad on üldse mul natuke siuke omavad rahvast ka, et nendel see koondis on ka väga ausas, et ma natuke isegi muretsen nende eestlaste pärast, kes seal Poolas mängivad enne märtsikuud, et pärast oled nagu see Lõuna-Korea vend vaataks ole, kes Itaaliale MM-i lõi ja siis kohe kinga sai, eks siis kui tuppa saavad Eestil, siis on kõikide lehti. Kuusk taga nulli hoiab seal Poola vastu, siis võib kohe tulema hakata seda rahulikult jälle. On ju neid näiteid siit ajalast võtta küll Venemaalt Teerehove, kes seal meelde tulevad. No see tal meeskonna kaasana ka ju. Noor ründa ja Oliver Jürgens. Ja väidetavalt siis otsib uut paika.
Ja ei ole, see on ju, Tarmo Kink ju räägib ju, kuulake seda Tarmo Kinki, ta räägib kohegi Ungari kõrgliiga on, no taset on seal ikka, selles mõttes, et... No, ei no, ja meil on ka ju, jällegi sama näide, 10 aastat tagasi, Tarmo Kink seal, Jarmo Ahjuperas koolis... Mitte ta ei olnud seal lihtsalt, Tarmo Kink oli MVP. Igor Morozov on Ungari meister, noh, Puris Ais pani Kielse, mitte seal Papa Lombardis on ja... On kehvemaks jäänud maks, jah? No, ju siis. Mis see roht on siis? Ossa, võis siuke küsimus või? Hakkame seda. On meil aega siin. Hakkame siit minema. Okay. Lähme edas siis. Lähme edas praegu, jah? Küll me jõuame siin enne seda poolamängu neid asju arutada veel. Küll ma olin siin vahepeal tervisega kimpus, siis ma sain igast pullide asjadega tegeleda. Nagu oli palju aega. Vaatasin näiteks, kes tappis Otto Mülleri. Jumal äge. Soovitan. Väga kiht. Vaatasin kõigi jutti ära. Jupiterist kõik saatud. Ja kuidas see aitas kaasa sellele, et sa nüüd suudad? Oot, ma jõuan selle. Okay. Siis ma vaatasin ära selle, hakkasin vaatama Netflixist seda Captains of the World, mis see oli see MM-ilt nende see dok. Ei tea. Mul ka ei löötta, kus juures üldse. Ei ole ilmselt siis... kolistanud seal Netflixi. Mida mõtled seda? MM-i dokumentaal Netflixi oma, kus need kõik riigid olid seal, andsid intervjuusid kapteenid ja... Ei ole nüüd. Ei ole. No, see oli kehva. Ja on nagu parim. Ja siis ma lugesin, mul on see, vaata, mäletad see Hansi raamatu. Jah, mäletan. Süvenesin nüüd vähe tõsisemalt sellesse ka ja lugesin seda, nii et mul on varsid ja mul kõik vastused olemas. Aitäh. See ei teha. Näed, jälle sa siin eristud, ma vaatan, IMDb's rahvas ütleb 10.8,5 Captains of the World. No, inimestele meeldis. Ei, no sa oled ilmselt vaatad natuke rohkem süvitsi ka võibolla kui tava. Ta oli sõike kuidagi hästi pinna pealne. No jah, aga eks ta ongi sõike selle tava inimesele. Palju seal neid ääletajad on ka, et seal... Jah, vahel, jah. Ei, no ilmselt palju ikka. Mingi paar tuhat äält ikka. Okay. Siis sealt ikka päris 3 inimese pealt ei ole kokku pandud. Ei, no kuule, vaat Messi on seal kaane pildi peal. Aga see ongi see, aga see ole see Messi oma või? See oli, seal on kõik nagu alates alagruppidest hakkas minema ja siis seal kaptenid rääkisid ja siis mingid treenerid ja näidati. Aina, ma vaatan siin muidugi see FIFA osalusega tehtud, et noh, siis ta on sõike ilus selline klantspilt. Ei noh, siis neid peab ka olema. Kes tappis Otto Mülleri oli parem minu arust. No võtta. Ikka viiab neid tehtud. Oli, jah. Räägime kodumaisest jalgpallist ka, natukene veel... Esimesed treeningmängud juba siin nädalavahetsel peetud ja no, etteruutavalt võib öelda, et uuel nädalavahetsel läheb Liivima Taliliiga ka käima, Sokkerneti saate vaadata vähemalt ühte mängu. Aga, no, kes seda aga, ühte mängu seal aga, tasuta kommenteerib. õige, teid, seda sa seda... Õige, aga mis mulje nädalavahetus siis, et Paide käis Soomes, sai seal sinu vanalt klubilt, ei, VPS-i ei mänginud esjad ka. Nad olid viha vaenlased. Viha vaenlased. Kamsi ja Aksel. Tingi peha nagu sellega, et Jürgenson. Et ma võin seal Kamsi pilti pärast, et ei ole Kams, Jürgenson. Ta mängis Elhi Kamsi. Vepsis mängisid sina, Ojama ja Meerits. Keegi jõudis veel läbi käia sealt. Kus Elhi oli, kas ta oli ka seal? Ei, ta oli... Mingil hetkel oli nüüd eestlasi Soomes nii palju, et oli, jah. Elhi oli ju Soomes, siis oli ju... Elhi samas või? Ta oli lühidalt. Minu mõelest oli. Kaljumäe oli, kus tema oli? Kemis. Ja Elhi oli Esjad ka, jah? Esjad ka, just. See siis mu selle järgi nagu oli meeles, et keegi eestlased, kus eestlased olid olnud. Aga no seal siis Paidel ka uus mees seal saanud Saavitsi juurest meeditse mees, kes siis praegu Saavitsi käel väga palju ei saanud mängida, aga muidu on Serbia kõrgliigas mänginud küll. Üle 50 mängu, jah? Ja. Et aga Vostovakis praegu no, ütlen, et mängis vähem kui Vašuke. Ja, no, mängust ülekannat ei olnud nüüd selles mõttes midagi öelda ei oska, nagu seal Paidel oli ka mingid mehi puudu, neile kaitsega läksid ja no,
Ja selle niimoodi tulemuste järgi võttes, noh, katastroof, kõik kohutab, pakime kokku ja mõtled seda ovega alustada küll. See 0-3, soomlaste. Soomlaste. Ei, nad läksid see, nad see aasta tegid natuke teist moodi, nad läksid mängupäeva hommikul ja tulid nagu järgmine päev. No ja nädal trenni teinud, eks ole. Ja et seal olid üsna rasked trennid, kuigi seal hommikul rääksin Frolofiga. Niisama natuke uurisin, et kuidas siis mäng oli, et ei saanud nagu tegelikult väga hästi mängu sisse seal ära, et seina jõgi ikkagi oli üle ja vääris seda võitu, et seal natukene Paidel seal mingid poisid on, mingi haigus on ka sees, et no pidi seal mingid plaanega ümber mängima hakkama, et mingid vanad juba ladusid seal 70 mintse ja niimoodi. No ja jällega, ütleme, et Frolla pani parem kaitses on ja... Kes kaitses lõpuks? No, aga mis on siis, et noh, siim äärvul näed Paidese kohta näinud, tema pani juba Kalju eest, et Kaljul ka ära kaitsed ei ole, et noh, ka järgnes ikka. No, ei noh, tegelikult seal kaitsed on küll ju selles suhtes, et no, polnud ju lihtsalt, ühte vajamat polnud ja juhkamid polnud kaasas ja kõik. No, see kõik juhtub. Mõtlen, et tervisega olid seal midagi juhtus seal, et... Seda koos siis vaadates oli nagu näha, et siin on mingi asi, reha on üle käinud. Nagu. Aga Kalju... Võitis siis ka Transi, kus oli ka hästi palju uusi mehi ikkagi, et olid seal leidnud oma jagu. Ja... Ma vaatsin ja noh, ma ei taha öelda, et ma vaatsin ja naersin, sest et noh, see oleks kuidagi nagu Transi suhtes ebaviisakas, et nemad võtavad nii nagu nad saavad, eks ole, ja aga siin on elu näidanud ka, et sa võid sealt nagu ka täitsa häid mehi sealt välja tõmmata. Aga noh, see on ikka konkreetselt see, et sulle antakse lihtsalt nagu peoteis neid kõrsi ja nüüd tõmbasid need kaks, mis on pikemad kui teised, kus on nagu mehed, kes mängida ja ka mõistavad. Et noh, see karussel, mis siit on eelmisel aastal juba läbi, ma lihtsalt vaatasin neid, lihtsalt vaatasin, lugesin, et nimed, klubid, kus on mängitud, kes mängis seal kuskil... See üks mingi Kolumbia või mingi sõike Lõuna-Amerika, see oli täitsa asjalik mees. Jaa, aga no neid oleme ka näinud, et mida asjalikuma CV-iga vend seda suurem kaigas tegelikult on, eks ole, siis tuleb mingisugune suvaline mees, kes võib-olla lihtsalt aasta aega vigastatud ja mängib nagu kulda sul lõpuks, eks ole. Et noh, lihtsalt see on nagu hea näide sellest, et kust sa pead nagu valima, et sulle visatakse see, noh, Eesti jalgpalli klassika see, et konteiner, järgmine konteiner tuleb nädala pärast, eks ole. Tehakse uksed lahti, öeldakse nüüd vali siit. Ma sisuliselt peale Saka ei... Kes see väravas oli? Matrossovist. Peale Matrossovi ja Saka vist mitte ühtegi tuttavat nime ei olnud. Ei, no juse mingit palja kohvi ja neid ikka nime poolest. Nad olid ikka nimekirjas või? See oli Ja no, ehkus. Hakkad otsast minema, noh, eks ole, Nurda Uletta, Xambaev, kuskil Shask Runnist, noh, no, me ei tea juba mitte midagi selliste vendade kohta. Ja oleme ausalt, ega tõenäoliselt ei tea, noh, okei, okay, isegi Jeremenko taustaga treener, noh, ma ei usu, et ta nagu väga palju seda isiklikult tunneb, et mõni mees on veel kuskilt endisest klubist ja mingi tuttava, aga sul ikka on see, et noh, võta ja nüüd otsusta selle ühe mängu pealt ja mõni vend paneb nagu kulda, eks ole, et teeme juba lepingu ja siis see oa hakkab pihta ja selgub, et mitte midagi on peal hakkab. Ta ma räägin selle nende õndedegi ühe nagu pulli loo kõnaravahetust. Seal on see Korea kaitse, suudad sa mulle nime öelda praegu? Taemin Kim või? Taemin Kim, jah. Ja oli siis ka selline lugu, et meil kolleeg Kris ajas siis ka noh, näpu kerge, et noh, mida siis mehed teinud on ja nii ja naa, et nime tulid, hakkab otsib. Ja vaatab see, et noh, see Taemin Kim, et noh, ei ole nagu kindel, et vist ei nagu ei liia infot, et neid nagu mitu tükki ja siis saadab mulle ühe mängija profiili Taemin Kim, et kuule, et see on vist nagu ainus selline nagu jalgpallur Taemin Kim, et kas tõesti see vend või? No, ma siis vaatan, et see vend või kuule, ta on Jaapani kõrgliigas põhimees. Päris kindlasti mitte. Ja, aga siis sai Transiga ühendust ja siis selgus, et too Kim ei ole siis mitte Jaapani kõrgliiga põhimees, vaid oli Poola neljandas liigast. Et, Poola neljas, jah, tema oligi seda, ma mõtlesin. Et, jah. Ei, no, kuidagi nad komplekteerivad oma pundi jälle ära ja... Aga samas on sul mingi vend, kes on Rooma Noorte Akadeemiast läbi käinud, eks ole, vaatan siin. No nad ikka, vahepeal nad ikkagi üllatavad mingisuguste pärlitega, et leiavad ju mingisuguseid asju küll, et... No praegu vaatagi see üks krusiin, eks ole, kes mängis Sakaga koos viimati, et noh, nii nad tulevad nagu, et kuule, kas sa tead kedagi, kes teaks kedagi, eks ole, ja siis vali sealt. Vali mingi paari kontroll mängu pealt, siis nüüd vend välja endale järgmiseks oleks põhikoos. Äärem ei ole mängit vaja, siis on praegu ju ametlikult pole lepingut ka ühel Napoli akadeemias mänginud äärel. Jaa. Ja, no, siin on veel teisigi. Nii. Värskel, noh, ikkagi no, selles mõttes. Ma ei värskel koondis. Transi tulema. No, koondis lase. Ei, eks ta sihib välja ka. Lihtsalt, kuna sa mainisid seda Rooma akadeemia, siis mul tuli kohe Napoli akadeemia.
Ja, aga... Poola, aga näed, Poola see... ma parandan siin, Kim mängis ikkagi Poola tugevuselt viiendas. Ja, aga noh, liiga nimi on Poola neljas. Ah, no see, jah, seda, jah. See räsitud Kalju taga null ja ees üks ja. Rommi siht pani üks, ma seda väravat nägin. Meeste vahelt. Kolme-nelja venna vahelt. Selleks läbi. Väravat muidugi ei olnud, nagu väravat füüsiliselt ei olnud näha, eks? Nagu see halli võlut ülevalt filmides, aga tundus, et ikka suht risti. Seda ma ei julge kinnitada. No siis läks värava vahele kõrvade vahel. Siis läks värava vahele kõrvade vahele, sest ta ikka pani hirmsa paugu kuskile sinna. Mitte mööda maad, vaid ikka kuskile üles. Nagu. Aga no ei, kõik ju selles suhtes. Kalju jutt on ju olnud siin viimasel ajal ikkagi aus, nagu, et nii peatreenerilt kui siin presidendilt. No väga et, aus, jah. Väga meeldis. Ja selles mõttes nagu sümpaatne, et noh, oma vigade tunnistamine on minu mõelest üks nagu olulisemad asju, kui sa kuigi edasi tahad minna, nagu, et... Et on jah, oleme jah toonud nagu mõtetud välismaalasi siin, kes, noh, no, jällegi, sa ei tea ette, eks ole. Samamoodi oleks võinud see Tobi neil olla ka, eks ole, noh, jäädagi selliseks puust jalgpallureks, nagu ta jalguses puuhobuseks, eks ole, aga nagu vaks pilti looma vaikselt. Ja äkki nüüd uuel hooajal, noh, saab siin veel paremaks, ei tea. Aga ega Kaljul nagu selle minu mõelest, noh, seda võis nagu aimata, et eks nad mingis üks Eesti liiga mõistes korraliku algkoosseisu ikka saavad kokku. See juba paned seal Tarasenkovid, Nikolaevid, kõik need, eks ole. Sleini tõrgid olemas. Noh, Sleini, Ivanov, kõik, eks ole, seal nagu Berk väravasse, seal nagu saab mängida küll, kui Tamm veel peaks jääma, eks ole, siis paned selle Tamme ja promist Davidi sinna ette ja võib mängida küll täiesti. Komissaar, eks ole, Eesti liiga mõistes väga okei. Okay. Polo Ljusin kaitses nagu. Et pole probleemi saavad, mis seal tuli. Maarin oli ka veel. Maarin oli seal, aga Maarin ikka põhimõtteliselt vist pigem tahab ära minna. Nagu. Aga noh, no, kunagi ei tea, kui sa ei leia muud, eks ole, siis noh, ega sul selle aja peal ei pruugi Eestis ka väga enam valikuid olla, kui sa siis kuskil veebruari keskel nagu avastad, et pole ikka minna kuskil. Mis teil oli seal Ferenc Varosest vist, eks ole, tubli mingi keskaitse, eks ole, ja noh, sellised vennad, et algkoosseisu, ma arvan, saavad kokku, aga see pingi sügavus, noh, see ei ole võrreldav siin tippudega. Et, no, ega sinna... Aga sinna nagu nad reaalselt vist ei sihi ka, et selle aastal ma usun seda nagu, et noh, tegelikult mängime ikka kuldmedali peal, et seda juttu nagu ei, no, ei tule. Mingi kolme aasta plaanest. Ega meil siin kuulajad ka küsivad, kes langab välja, kes tuleb meistriks, et need jutud meil tulevad siin kahe kuu pärast võibolla. Et... Mis kahe kuu pärast? Meil on praegu... Pool jaanuari läbi siin ju ma kohe kuna ära. Esimene mäng on. Ma võin kohe ära. Ma võin kohe ära. Kas kõige vähem punkte saab, see kukub välja, kas kõige rohkem saab, see tuleb meistriks. Pooldist väga lihtne minna ja paneme ja meil siin üks küsimus on ka, et huvitav, kas uuel hooajal näeme ka sellised üllatused, mida pakkusid Kalev ja Vapras, et siin enne kui me ei ole veel lindistusnuppe käinud. Et siis... Lõpeta nüüd, sa saa sellised asju öelda. No. Ei no vägagi, ma ei saa Kalevi mingitest lükkedest, ma ei saa aru. No. Kas tõesti on välja langemine? Kalevil. Langeb välja. Kaatsed Harjule esiliga klubile nädal vahetel esimeses mängus. Ei, no, jah, aga see, et ma mille, ei... Mis lukedest aru ei saa? Ei, minu jaoks oli väga veider. Miks... Ma nüüd täpselt tausta ei tea, et seal on kindlasti mingisugune põhjandus olemas, aga miks see Anniste ei tahtnud siis sinna jääda või tal ei lastud sinna jääda? No, seal lihtsalt keegi peab tegema lihtsalt seda akadeemiat ka ja sul pole klubises seda kompetentsi nii palju, et see kuskil see mujalt nii pädev vedan võtad nagu. Ja. No jah. Nõu saab ikka pidada ju meil temaga, kui vaja läheb. Nagu. See ära ei kukku. No, tundus vaata, et toimis nii hästi. Ei, seda ega ju meie lise ka nüüd ülemäära rõõmus. Ta ütles väga otse kuidagi välja. No ongi, no, kuidas sa paned üksin ja torvikud lõpuks paneb, kui purja seal ju ka vahel ringi jookseb. Noh, et... Ja ma just tahtsin öelda, et sõike vend on ikkagi nüüd võtta nagu kõrvalt, eks ole. Sul. Ja, aga ei, muidugi mängib. Ei, muidugi mängib. Treenis kaasa tegemis. Ja ei, seda muidugi. Et ega, muidu ju keegi teine treener valmistab juba uut harjutust ette või midagi. Ats Purje on mängiv abitreener. Yeah. Et nõu sa saad muidugi anda, aga üldiselt kas see, et nagu füüsiliselt, et sul ei, asjad jookseksid. Ei, no aga kui me räägime nagu, noh, üllatajatest, eks ole, ütleme, kui nüüd Kalev peaks tegema samasuguse hooaja, siis pole enam üllatus, kui Vaprus peaks mängima, ütleme nii, et nad on veel mõned voorud enne lõppu medali konkurentsis, noh, see ei ole siis ju enam üllatus. Ei, ma ei ole nõus suga. Kui Kalev teeb samasuguse hooaja, siis saab uuesti kolmanda koha, see on ikkagi üllatus. See ei taju mu irooniat üldse. Roostes oled. Mina ei ole roostes, sina ütle otse välja nii nagu on. Ütle välja, et see oleks ikkagi üllatus. Ei, no muidugi ta selles mõttes oleks, aga et noh, kui sa nüüd nagu ootad neilt, eks ole seda, või noh, kes siis võiks nagu veel tulla kuidagi pilti,
näiteks ma ei näe praegu nüüd, kui ma vaatan siin komplekteerimisi asju, ma ei näe nagu põhjust, miks Vaprus ei peaks suutma teha samasugust hooaega nagu eelmisel aastal. Sest oleme ausalt Kaljust me rääkisime, et noh, Kalju praegu ikkagi on nagu teinud natukene vähemalt ambitsioonide mõttes ilmselt sammu tagasi, aga noh, kes ütleb, et sul ei pruugi sealt suurest, praegu siis ütleme suurest kolmikust ikkagi Florale vaad ja Paide ka kellelgi jälle mingit jama nagu tulla. Et noh, Flora osas meil väikesed kõhklused on, Levadial ma nagu ei näe seda juhtumas, aga praegu isegi, tea, enju. Praegu isegi natuke tundub, võibolla see tabel esiots läheb nagu veel rohkem eest ära. Jah, ei välista, esimesed kolm. Et see kolmanda, neljanda koha vahe tuleb suurem, aga ütleme, kui Vaprus näiteks mängib neljanda koha peal. Noh, mis ikkagi Eesti mõistes on ka selles suhtes oluline, et neljandana lõpetades sul eurokoha võimalus on suhteliselt suur. Et nagu maasikas on korralik. Et, noh, miks nad ei võiks seda teha? Okei, Kuressaare puhul ma nagu praeguse seisuga jällegi ei näe nagu, et noh, mille pealt nüüd nagu veel juurde panna. Kellel, noh, Transil on omad probleemid, eks ole, Tammekal omad mured ilmselgelt ikkagi mitu põhimõist läinud juurde ei ole, noh, peaaegu kedagi tulnud, kuigi Laurits Õunpuu nüüd liitus, aga noh, ei saa nagu suureks täienduseks nimetada hetkeseisuga. Nagu raha ei ole. Noh, Nõmme United, eks ole, kui nad nüüd tulevad ja noh, lammutama nad ei hakka selles, ma olen üpris kindel ikkagi vaadates senist komplekteerimist ja nagu senisid jutte. Nad mängivad sul seal, ma ei tea, kuuenda koha peale, noh, jällegi on see nagu tootu üllatus nüüd. Noh, ei tea. Kui Nõmme United tuleks, hakkaks mängima nagu reaalselt ikkagi nii, et noh, püüavad neljandat kohtane, see oleks nagu minu jaoks üllatus. See oleks üllatus. Aga teiste puhul see keskmine, ma ei taha öelda, et see supp nagu lahjem on, aga noh, nagu selles mõttes jälle tummisem, et võrdsem. Aga praegu see pealt ennustada nagu näiteks neljanda koha meeskonda, noh, keegi nüüd on neljas, ma arvan, et neljas sükke kaheksas, see võib päris tihe punt olla seal. No seda vast võime öelda, et tiitli jagavad endiselt, õnast tiitli jagavad need kolm punti. No seda ma olen. Ütled kolm, jah? Kolm. Et mitte tiitli. Kaks? Ja. Mitte kaks või nii? Jah, mitte kaks. Kelle sa välja jätad siis? Ei, no viimased kaks aastat on ju kaks tükki ees olnud. Ei, ma arvan, et Paide see aasta ikkagi pakub enam kui konkurentsi. Väga hea. Seda on vaja. Ma arvan. Seda tahaks loota, jah, et siis tuhat kaks oleks nagu jälle natuke igav. Samad kaks ka veel, eks ole. Seda sellepärast oleks Paide edu vaja. Aga võt välja lange ja kes iganes ta on, noh, igal juhul ju sõike omamoodi üllatus. Ja, kindlasti. Hakkad mõtlema, ja. Kes nendest praegustest kõrgliiga koosseisust üks punt peab nagu välja langema. Et on see siis, ma ei tea, Kalev või United või Ärnu no, või no, United. Kuressaare või... Ja. Kes just nagu sai, eks ole, jala maha seal, nagu, et ei olegi ülemineku mängima, mida on mängima päris mitu aastat juba. No United oleks lihtsalt uue tuli ja nagu kõige väiksem üllatus. No mis on praegu siin enas, sest juba rääkida. No sest küsiti. Küsiti, jah. See luksest küsimus ette. No jah, aga mis sa sest praegu? Ei, no aga lõpuks saategi nagu, et noh, nii võibki ei jätama jääda, eks ole. Ja see on selles mõttes õige, et... Ootame nüüd ikkagi ära ka veel, mis lõplikud koosseisud on millega peale. Ja siin on praegu nad nii palju lahtistanud. Meil on nii mitu hooaega olnud ka, kus keegi teeb mingi ulme tõmbe seal lõpuseks ole veel täiesti, nagu mida ei oska oodata isegi. Ja noh, nagu kas me siin Floral on siin käinud Joonas Tamme, et Märten Kuuset tulnud viimast hetkel satsi süvendama, et see mine tea, kuidas kellegi seal veel pooles ühel hetkel läheb, et sinna sihib, jah, selge. Ei, no ongi, no, see... Seal hakata midagi paika mõnema. Jah. No võt sellised pikk ette ja ise järele 249. saate jutud. Tänase saate teid teine Kasper Elisser, Kristina Kangur ja Markus Jürgenson. Uued jutud uuel nädalal, siis tähistame suurt juubileid ka. 250. saade ja võibolla tuleb ta siis natuke teistmoodi. Võibolla ei tule, eks aeg näitab aeg annab arutust kõikide head asjade osas ja ka halvemate osas sõike on aja suur võlu. Aitäh, et olite täna meiega siin ja et olite teie meiega seal. Siuke filosoof, et hoia mitsi kinni. Mis teha, uus aasta, uued ood. Aitäh ja adieu.